Djabièrnè awo di bèrdat nos a manda un komunikado den prensa ku nos ta bai tin un stroomonderbreking manera ku nos ta yam'é òf un shutdown den partinan Paradera un parti, Modanza un parti, Sero Patrishi un parti, San Barbola un parti, Sero Blanco i Rooi Afó un parti. Negoshonan ku tin duda si nan ta kai den e parti di e shutdown aki por yama Elmar libremente na 5 237 100. Elmar semper ta manteniendo su red di distribushon, anto den e kaso aki a yega na e oportunidat pa e pida red aki nan ku ta kai Paradera pa Sero Patrishi. Haya un onderhoud pa nos kambia diferente onderdelennan di e red pa asina prevení ku por bin interupshon durante oranan di mardugá. Ke men nos ta hasi esaki pa prevení ku nos no molestiá e hendenan durante mardugá i tambe asina hasiendo un shutdown ku aviso previo pa e klientenan por sa ku nan no lo tin koriente durante e oranan ei. Konstantmente nos ta hasi mantenimientonan den nos ekiponan mas grandi durante aña, anto bra esaki tambe ta un parti di dje ke men p'esei nos ta manda e aviso dor ku e ta un área grandi ku lo keda sin koriente. Esaki ta E Arubiano, bo website.